Kapong ngenikemi meinisin, kinisou ren ami katon nouch ei video. Sipwe tirou, sipwe pwan fairo. Pun met ei sipwe apasa iwe epwe ekis nikinikin weires ach sipwe rongorong, nge it is the truth. Iwe ei truth, I pray nge epwe set you free from doing this kind of stuff nupwen a fis. Met ei sipwe fosun ikenai iwe, kich, fan iten kich chon atoura ei kapas. Nupwen a kan wor mi sopono non ach ei Chuukese community, iwe sia kan no churi ei famini in their homes, ika fen pwan afanafan non ekkana funeral services. Iwe kich mi sinei ika ei aramas e sopono, emon nengin, ika emon anuon, ika emon mwan, ika emon fefin, kich mi sinei ei aramas e sopono nge mi nonnom non tipis. Kich mi sinei nge ei aramas e sopono mi mano non och sokkun mano mi enioput ika mi ngau pokiten i mi fen fofori ika mi fen nonnom non tipis. E sopono pokiten under the influence of alcohol, ika under the influence of drugs. Ei aramas mi rongorong ewe kapas allim nge ese mochen epwe etiwa, nge e chok mochen epwe nonnom non tipisin ei fonufan. Iwe ei aramas a sopono. Eu chok example ia. Iwe, kich ekkei chon afanafana ei kapas allim, sia etto churi ei famini, aramas ir re sopono, ika fen afanafan non ei funeral service. Iwe kich sia uta chon afanafana ei kapas. Iwe sia apasa ekkei sokkun tittin poraus, she's in a better place right now, or he's in a better place right now. Sia apasa ekkei knowingly nge ei aramas e sopono, ese nonnom non Jises. Pun mi nonnom non tipis, ese mochen tapweno mwirin Jises. Nge sia apasa ekkei kapas, she's in a better place right now, or he's in a better place right now. Sia apasa ekkei pwe sipwe fori an ekkewe famini repwe mefi och sokkun memefin kinamwe non netiper. Nge sipwe kouno me fori ei, pwe ese pung. Nupwen sia fori ei, sia apasa ei, she's in a better place, or this person is in a better place right now, guess what's gonna happen? An ena aramas e sopono friends me famini, ir mi pwan fifiti ne fori tipisin ei fonufan, ra rongorong ekkana ititin poraus, is in a better place right now, iwe ra, iwe ese wor ngawan met ami fofori. Ese wor ngawan met ei ami fofori. Ngang upwe pwan soposopono ne fori met ekkei tipisin fonufan ika pwapwan ei fonufan. Pun ika ua sopono, iwe ngang mi chok pwan tapweno mwirin chienei we a fen akkom senikem. Pwe mei ekkei chon preach ei kapas allim ra era nge is in a better place right now. That means what we're doing right now, living in sin, mi okay. Everybody goes to heaven when they die. This is really, really wrong. Mi mwan pun e give aramas a false hope, ika false information, ika false way of living. Ar repwe rongorong ekkei tittin poraus iwe ra apasa, iwe pwe i, ese ir mi era nge is in a better place right now. Nge me and him, we've been drinking, partying, we've been doing sex out of marriage, all kinds of just living non rochopwakun tipisin ei fonufan, and yet we come in, chon afanafana ei kapas, iwe sia lower down ngeni ewe standard of God, lower down ngeni ewe holiness of God, lower down ngeni ewe aier seni om tipis gospel, iwe sia fori an aramas repwe mefi kinamwe non netiper. No, this is very wrong. Ewer, pun ekkei aramas repwe mefi weires ren nour ika pwir ika fefiner ika aramaser mi sopwono. Nge it is our part to preach the gospel of Jesus Christ. the way it is. Sisap kutta netipen aramas ar repwe kinamwe netiper, nge we have to give them the gospel, the truth that will set them free. Are ekkana aramas, our friend, our family members, repwe rongorong ena kapas allim during that time, grieving time, iwe ir ra tongeni ar repwe ekiek sefan, ar repwe repent from their sins and believe the gospel and turn their life around and follow Christ. This is what we should be bold in doing instead of telling them a lie. And because you do that, ren om kopwe fori ar repwe mefi me mefi kinamwe non netiper, that is actually hurting them. Pun met ir repwe ne fori, continue ne fori met ewe a sopwono mi fofori. Nge in their mind, ika ua pwan sopwono, ngang mi pwan chok non nang, pwe ena preacher said that he's in a better place right now, or she's in a better place right now. So my encouragement ngeni kich chon afanafana ei kapas, we have to do better. My encouragement ngeni chon nonnom non tipisin ei fonufan, a chommong mi sopwono, ir mi chiwen anuon, ir mi chiwen fopun, ir mi chiwen nonnom non kukkun ierir ren osukosuken tipisin ei fonufan, ren drugs me sakau, sokkopaten pwapwan ei fonufan mi chok uwei ngeni aramas ar repwe mano at a very, very young age. If you come across this video, my encouragement ngonuk, repent seni an Setan kana angangen otuputup, om kopwe kinamwe me pwapwa iei, nge mi wor feiengawan nesor me pwe nom. Iei popun, if you come across this video, I encourage you to turn away from the devil's lies, from the devil's way of happiness mi chok temporary, mi chok short term, and come to Jesus. He can set you free. He can make you throw away drugs. He can give you the strength and the power om kopwe poutano drugs me sakau, iwe etto ren Kot. Ia, me ikenai ie kopwe tongeni kuna ika experience-ini freedom seni ekkana mettoch, ekkana addictions, and come to the Lord, and He will empower you, forgive you, and wash you by the blood of Jesus, and empower you om kopwe poutano ekkana mettoch, and continue om kopwe fetan won ei an mi pung, ewe an Jesus Christ a korikich sipwe fetan won. If this video reaches you, please share it. I pray that it encourages you, both am chon afanafana ei kapas me aramas ir mi chiwen nonnom non tipisin ei fonufan. I pray that this video reach you and encourage you and empower you to do better. Pochokunen met sia share non ei fansoun, nge I believe nge this truth mi tongeni an epwe angasapweno. In Jesus' name, kinisou.